Бірер апта бойы күн сайын 100-ден астам адамнан коронавирус инфекциясы анықталса, кеше 65 адамның ПТР сынамасы оң мән көрсетті. Оның елуі дерттің симптомды түріне шалдыққан. Ақтөбе қаласымен қатар Алға, Әйтекебе, Темір ауданының тұрғындары да ауырып, дене қызуы көтеріліп, дәрігер көмегіне жүгінді. Ауру шаңдықтың өсу деңгейі 0.7% құрайды. Жалпы бүгінге дейін облыста 8773 адамның бойынан вирус анықталса, оның 73% жазылды. Әлі де 5500 адам үй карантинінде.